lero angamatiuza lero pa radio kuti voterani kokoliko voterani tabala wakuda lero kodi ndani amafuna kuti abwerere mbuyo ndani ife lero tikupita kutsogolo osati kubwerera mbuyo. Jairus Chakwera ataluza chisankho 2019 anagwiza ndi majaji ndi kwanda boma lero ndi chigawenga. Idi Amin atanda boma ku Uganda anaonjeza democracy, nyumba zaulere komanso ntchito. Atamba kulamula anasanduka dictator. Ku Germany Adolf Hitler analonjeza economic prosperity. Kumawe kuno mu nthawi yapita fertilizer timakuwa 90,000. Chakwera analonjeza 4,000 hectares. Instead of doing that, watibweretsera anyamatazi kwanje. Taona masiku apitawa addressing the nation akulankhula ngati ngero. Chikhalirecho ndi master wamkulu wa anyamatazi kwanje. Akuluakulu kamuzo anayi chairman wa Pioneer akapha munthu kapena kuponyera kung'ona amanamizira ngozi. Jairus afuna kutukwanidwa chifukwa akulankhula za uchitsiru. Akanatengera chitsanzo cha Abraham Lincoln wa ku America. Mu nthawi ya Civil War anasintha majeno ataona kuti akuluza nkhondo. Posachedwa Ramaphosa wachosandula ya polisi. Koma kumawe kuno chimwendo banda kama Jekete Jezebel akuchita fanda anyamatazi kwanje. They are untouchable. Akuluakulu, history is the best teacher. 1940 Britain imathibudwa ndi Germany. Prime Minister Winston Churchill anapereka mphamvu ku dziko ndi mawu achilimbikitso. Lero mu nthawi ya zikwanje Jairus akulankhula zopusa. Amalawi ati achikhulupiriro ndi Jezebel. Anthu osalakwa akungophedwa kuyera 25. Ndiye timanena kuti Jairus Chakwera akanatengera chitsanzo cha Winston Churchill. Mu nthawi yovuta 1940 amayika mawu achilimbikitso. Lero zomvetsa chisoni polisi kufufuzabe anthu amene amenyana miwa. Inu zigawenga zikuoneka mavideo akufufuza chani? Ndalama zimene akulipira anyamatazi kwanje akupanga print ku Reserve Bank. Malo mopanga invest fertilizer ochipa akulimbikira kugula zikwanje. Akututa anthu daily kupita ku State House kogawa ndalama. Komatu Meki yaletsa ma handout. Koma yeyu akupitirizabe kugawa ma 50,000. President ameneyu amaganiza mupusa. Amalawi azunzika 5 years ndi akufuna muvotere ndi cholinga apitirize kugulisa katundu modula. Koma zona tigulisa ufulu ndi 50,000 yopinda ku Reserve Bank. Taona ni fertilizer kulibe, mankhwala akusowa zipatala. Misewu yaonongeka. Ndalama zake ndi zomwezi akugawazi. Ndiye timafuna timuuze Jairus Chakwera. Chisankho cha ulendo uno tikupita kukoza dziko. Ndiye kuti thumba la fertilizer 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Namumva wina akuti koma pamepo ati